Hari Minggu adalah hari yang mager, tapi pengen banget sih bikin cemilan. Cek ke dapur, bahannya minim. Mau belanja juga mager, pokoknya mager banget, cuman pengen bikin cemilan. Akhirnya jadilah kue sederhana ini dengan bahan yang cukup sederhana juga. Cuma tepung terigu, gula pasir, soda kue, pasta pandan. Jadi deh kue sederhana ini. Toppingnya bisa macam-macam. Bisa dikasih topping keju atau topping coklat. Karena kita suka dengan coklat, akhirnya kita isi semua toppingnya dengan meses coklat dan pasta coklat. Silahkan mencoba yang mau coba resep ini.